Tsüngrem taoji agi tanü asenok maneni Tsüngrem külemtsü asoshi mapang lapoktsü nung asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Kuinaka asen Tsüngrem den longjema pa külemtsü asoshi yongya ta lir, ajak dangi maneni Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Ni tanep asenok den shimtetba lai, Tenüngsang Ken 63, tukong 1 nungi 3 tashi ni asenok den yamai azünger. O Tsüngrem, na kü Tsüngrem lir, ni na yakta bushitsü, takong aser tzü makadak tebilemba lima ka nung, kü nelai na asoshi tsürar, aser kü takümi na asoshi yongyar. Anungji ne tashi aser sentsüwangshi ngua, tekülemdak ni ne dak reprangogo. Kechiaser ne temeim yimli bilemji taküm dang nungi taoba, anungji kü tebang mechi na asangtsü. Kü taküm alidashi ni na asangtsü, ne tenüng nung ni kü teka makangtsü. Temu aser chiyongtsü tajungtiba agi tip atemba ama kü nela tip atemtsü. Kü tebang mechi nung tepela ken agi kü tebangi na asangtsü. Kü yipten nung ni na bilemtetang, aonung tiprong nung ni ne dang bilemdanger. Kechiaser na teti kü tiarir, ne tashikang aküm nung ni pelatsü. Kü tanela ne dak soti, ne teka tajiji agi ni soter. Shiri kü taküm samatsütsü bushir, parnokji ali tekübokleni alutsü. Parnokji nok tashi nem bendanga agütsütsü. Parnok shirongtem asoshi chiyongtsü alitsü, saka chubai Tsüngrem dak pelatsü. Shirisa pa agi azünga shidir, parnoki pa nüngsangken atentsü, kechiaser tiyazü jembir tebangji anendaktsütsü. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajang. Sarasademdi. Temeshi Tsüngrem, ne o onoki angashidang, ne o ajanga onok moajang, ne ochi oji onoki agizüktsü, nai onok ajak nai semdangang. Iba mapang ne ka nung bendanga yutsür, Oba saka item ajak nai mulungba madangsang. Amen. Tang azüngba lai nungji ajemdaker, Tsüngrem asoshi yongyaba taküm ka ta asüba nung ni asenok den jembiner. Tanü society ya asenoki aprangdangrabangla, asenok asoshi kanga dang khuret tulu ka lir. Aser ibaji kechi asübangla pressure. Pressure agütsüba. Tatishitsü kati tanurtem school pressure. Excel asütsü asoshi parnok nem pressure agütsür. Sai sabungertema tajungtiba aser mezüng jenjang angutsü asoshi parnok kanga dang pressure agütsü parnok saiteper. Mapa pressure agi nenbanger iba khuretji bener alir. Kibong pressure ano aikati ibaji asenoki ajangshia arur. Aser yamaji asenok society aser asen taküm liba liru nung iba pressure jagi nembanger, iba pressure nemji kokdaktsür külen aika jajaba ajanga, tanü asenoki osangtsüsang balala ajanga, aser newspaper media ajanga, aika taküm pei sasa taküm agia adokba, pei sasa taküm tembanga adokba, asenoki otsü asang ajanga angashir. Kechiba ibaji tembanger asürbangla iba khuret aser iba pressure to mokoktetba ajanga, ibaji ajangdanga motetba ajanga, parnoki pei sasa pei takümjang joko tembanga adokti ta asükülen iba decision ji agir külen tembangba asenoki angur. Item amala pressure, item amala khuret aliba mapang nungji asenok taküm ka jaja aotsüji kechi ajanga asenok takümji jajatettsü. Sürabangla mezüng ta asüba ya priority, asenoki prioritize asür. Mapa ka, asenok mapa to aika dang lir. Saka iba mapa to ki nenreper külen ya inyaktsüba, mesürabangla jagi aotsüba, iba ya atongtsüba ta asüdang to, asenok to iba pressure jagi nangbanger. Kodang iba to meinyaktet külen jagi motet ta kodang südir asenok taküm nung aiben, timtem aser asenoki bilembaji aiben metongteter. Saka kodang asenoki priority ka yutir, ibaji priority ka ayuba nungji asenok inyakba, jajaba aser aoba ajak nungji iba jagi asenok course of life baji iba jagi determine sütsür. Tanep azüngba lai Tenüngsang Ken 63-ji kodang asenoki reprangdir, iba Tenüngsang Ken ya Dawidi pa kanga dang pressure sa pa taküm nung iba khuret jagi neneper aliba mapang ka nung pai iba Tenüngsang Ken ya zülu. Aser iba Tenüngsang Ken ya azüng meyakdak tesem ka nung Dawid taküm iba azüng meyakdak tesem nungji lia pai iba ken ya zülu ta asenoki angur. Koda ser pa iba azüng meyakdak tesem jagi ao ta sür bangla, asenoki tanabuba Samuel tapu 15, tukong 13 nung dagi kodang reprangdir, idak to Dawid ya par jabaso, pa jabaso Absalom, iba tepsettsü asoshi arishiba mapang nung, pai pa chuba menden nung mena aliba, aser pa possession pa akaba par kibong ajak toktsür külen, Absalom ket nungi pa jembutsü asoshi, iba azüng meyakdak Juda jagi pa ao. Aser iba Juda tesem pa aliba tesemji kodang reprangdangdir, iba ya Jericho, na, Jericho area nung desert agi meketbanger aliba lima ka liasü. Aser iba ya kodang asenoki reprangdangdir, kanga dang azüng meyakdak tesem, aser iba ya desert agi meketbanger aliasü nungji, kanga dang takong, aser tzü, na, tzü peria mangur, aser tatsükji kanga dang tatsük liasü. Anungji pa iba tesem nungji wagi, Absalom nungi jembutsü asoshi, pa iba tesem nungji wa, iba timtem aser iba khuret, iba pressure jagi neneper aliba mapang nung, pai iba Tenüngsang Ken ya zülu. Aser kodang asenoki Tenüngsang Ken 63-ji kodang reprangdir, iba ama tia ka jenjang nungji alidang, Dawidi asen asüküla, O Tsüngrem, nai kechiba iba tia yagi yok, tangsa tang ta süba shisatsü do. Na, asenok meimchir taküm ka nungbo iba do arutsü. Mesüra bangla David taküm nunga David ya aji shiteta liasü. Saka sa, kodang asenoki pa takümji iba lai ajanga kodang reprangdangdir, Dawidi kanga dang urgent sa Tsüngrem dang tangsa tang ta süba ibabaji pai masüngdang. Tangsa kü dang nungi iba khuret ya aginenjang ta süba olaji Dawidi meyok. Saka sa asenoki jangratemtsüka Dawidi ashiba olaji asenoki idaki angur. Tsüngrem asoshi dang pai yongya ata ta asenoki laishiba nungji angur. Kodang asenoki Israel nungertem aser Dawid dendang taküm naji kodang metentepa asenoki reprangdangdir, Israel nunger parnok aremi nung küm 40 tashi jajaba mapang nung, Tsüngremer taochi taka parnok den mapang ajak nung tena liasü. Saka sa parnok timtem dang, parnok chiyongtsü peria mangudang, mesüra parnok timtem ajajadang parnoki kechi inyak Tsüngrem anema parnoki nemnem. Parnoki Tsüngrem ya iba tashi yang ket onok ya yutsü no, na? Tsüngremi mapatem inyakba, Tsüngrem ajungba nang tebu parnoki amatok, aser Tsüngrem asoshi yang nemnemtsü tenzük. Saka Dawid dendang taküm nungji kodang reprangdangdir, Dawidi pai Tsüngrem tsüngdang nemnemba olaji tila ka ta idaki laishiba nungji yoka mangutsü. Pa iba pressure, iba timtem, iba khuret jagi neneper liakasa pai Tsüngrem asoshi dang pai yongya ata. Tsüngremji dang pa taküm nung tashi, tali pushiloktsü asoshi Dawidi ibaji mulungtet. Anungji Charles Spurgeon-i sayutsüngir aser kaket zülur tajung ka Charles Spurgeon pai yamai shia liasü, Dawid indangji yamai ashi. Dawid indang mulungjang nung iba lisem limabaji maliasü ta pai shia liasü. Lisem lima agi paji meketbanger, kanga dang takong lima ka nung tzü mangudak lima ka nung liakasa, pai ashibaji Dawid mulungjang nungbo iba takongbaji pa mulungjang nung maliasü ta asü. Kechiba iba takongbaji maliasü? Dawidi Tsüngremji dang pa kibur, Tsüngremji pa den lir, aser Tsüngrem asoshi yongyatsübaji dang pai jangra liasü. Anungji Charles Spurgeon-i Dawid indang ashidang, pa mulungjang nung iba takongba aser iba dry feel asüba ibabaji pa mulungjang nung maliasü ta Charles Spurgeon-i shia liasü. Koda sür Dawidi iba ama tia jenjang ka nung Tsüngrem asoshi yongyatsübaji pai mulungtet. Koda pai Tsüngremji yongya ata ta kodang asenoki laishiba nungji reprangdir, tukong 1 nung yamai shia lir, Tsüngrem asoshi tetia pai jangra, Tsüngrem asoshi Tsüngremji akina dang pa taküm nungji Tsüngremji akina dang pai bilem. Anungji Dawidi yamai zülu, O Tsüngrem, na kü Tsüngrem lir, ni na yakta bushitsü, na, kü Tsüngrem lir, ni na yakta dang bushitsü. Takong aser tzü makadak tebilemba lima ka nung, kü nelai na asoshi tsürar ta Dawidi iba kuli olaji, aser iba olaji Tsüngrem dangi pai yok. Passion to know God. Tsüngremji metettsü asoshi tejangraba pa dak liasü. Tsüngremji metettsübaji dang pa asoshi tongtibang asü. Tanga pa asoshi possession, aser pa maintain, aser pa kibong, aser pa osettsüset, rongsen item atema to pai mebilem. Saka iba ama pressure aliba mapang ka nungji pai Tsüngremji dang metettsü asoshi pai merang. Tenüngsang Ken 42:1 nung yamai shir, mesü ayongtsü yongyaba ama, ni na asoshi yongyar ta, kura chirtemi Tsüngrem yongyaba ola ibaji yoka liasü. Anungji Tsüngrem yongyadang, yongyaba chaklaji Dawid dak liasü. Aser pai koda yongya sarbangla Tsüngremji pai ano talidang akina pa taküm nungji bilem. Tanabuba nung, Tsüngremji pa asoshi kanga dang, iba mapangji pa asoshi mapang tajung ta dang pai agizük. Kechiba sarbangla pai, iba azüng miakdak pa kisüng, iba khuret agi nembanger alidang, pai Tsüngrem den personal relationship yanglutsü asoshi pai melungtet. Tsüngrem jang pa asoshi tembar tajungtiba liasü. Metemer shinga mali, tekümzüker shinga mali, pa indang jabaso ya dena pa tepsettsü asoshi arishi. Saka sa pai Tsüngremji pa metemer ama pai agizük. Tsüngremji pa metemer ama pa mulungjang nungji paji agizük. Anungji iba ya pa asoshi Tsüngrem den personal relationship yangluba mapang ka liasü. Dawidi pa toktsü, ajak toktsü, chuba menden toktsü, pa kaba ajak toktsür külen, pa iba khuret jagi nembanger liakasa, pai pa mapangji Tsüngrem den indoktsü jang pai melungtet. Tsüngrem asoshi yongya taba quality aser chaklaji Tsüngrem Dawid mulungjang nungi ibaji poktet. Asenoki asen mapang kechi tashi nung asenoki indoker. Asen mapangji Tsüngrem asoshi yongya, Tsüngrem den personal relationship Dawidi iba ama tension aser pressure agi nenetra liba mapang ka nunga, paibo personal relationship, pa khuret to toktsür külen Tsüngremji pa tembar, pa asoshi tembar tajungtiba ta Tsüngrem den dang sensak asemtsü pai tenzük. Tanü asenokia Tsüngrem den sensak asemtsü asoshi asenoki kura bilemer sü masü. Asenok aiben asenok pressure agi nenetra lidang, khuret tashi ki nenetra lidang, aiben asenoki Tsüngrem bushitsü melena lenmang tanga len yang asenok timla aser jembutsü asoshi asenok meimchir aikati iba tangatetba nungjang asenoki bushiba tsüngdanger. Saka asenoki idaki laishiba nung Dawidi ashiba ama, Tsüngrem yongya taba mulungjang ka jagi, Tsüngrem den ano personal relationship ji talidang tejangjaba nung agitsü asoshi iba tiyongyabaji pei mulungjang nungi ibaji adokdaktsür. Khuret agi nena lidang Tsüngremji asen tembar tajungtiba, Tsüngremji asen metemer tajungtiba ta asenoki kodang ibaji realize a, Tsüngrem den iba personal relationship ji yangludir, iba nungji asenok anisüngzük angur. Tasembuba nung, Dawidi tukong 3 nungi 5 nungji asenoki prangar bangla, Dawidi pa taküm aliba ajunga agi pai Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü. Tsüngrem oluba indangjang pai Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü asoshi pai mulungtet. Pa mulungjang nung pa satisfaction ka angubaji Tsüngrem tenüngsang agütsütsü. Tsüngrem ajungba indang to bilemteta, Tsüngrem tushitsü asoshi Dawidi ibaji pa mulungjang nung bilemtet. Anungji pai ashi, kechiaser ne temeim yimli bilemji taküm dang nungi taoba ta Dawidi ashi. Anungji kü tebang mechi na asangtsü. Ne yimli bilem, ne taoji, aser ne temeimji, kü taküm nung ya ibaji taoba, anungji ne nungji ni sangjen asangtsü ta, Dawidi pa mulungjang nung ibaji mulungtet. Na nabuba Thessalonica tapu 5:18 nungto yamai ashir, tia ajak nung tenüngsang agüjang, kechiyong iba ya Tsüngremi mulungba lir. Tsüngremi asenok dak nungi mulungbaji, asenok junga lidang dang masü, jangartema lidang dang masü, saka tia ajak nung, timtem danga, khuret agi neneter alidanga, iba pressure ji bener asenok taküm jaja alidanga, Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü bilemtetba mulungsentsüji Tsüngremi asen dak nung ya kiner. Aser Dawidi iba mulungsentsüji pa dak liasü. Anungji iba mulungsentsü atenba ajanga mapang ajak nung Dawidi Tsüngrem yongyatsü asoshi pai mulungtet. Pezübuba nung, Tsüngremji tamang katetba Tsüngrem ta Dawidi metet. Tukong 9 nungi 11 nungji kodang züngdir, tamang katetba Tsüngremji asen Tsüngrem ya lir ta Dawidi ibaji kanga dang junga pai ibaji menaktanga liasü. Anungji Tsüngremi nangzükba mapa kaji, Tsüngremi timla koba asenok nem agütsür, iba nangzükba timlajibo Tsüngrem ket nung yutsütsüla, tamang katetba Tsüngrem ka dakji amangba ajanga, iba timlaji asenoki nguteter ta asübaji Dawidi ibaji meteta liasü. Anungji pai tukong 9 nung jagi kodang züngdir, shiri kü taküm samatsütsü bushir, parnokji ali tekübok lung ni alutsü, na. Shiri kü dang tamajung inyaktsü asoshi bushir, kenübo parnokji tekübok leni alutsü ta asübaji Dawidi shia liasü. Aiben asenok meimchir, asen dang tamajung inyakdang, asen jashidaktsüdang, mesüra bangla asen asoshi timtem ka benarutsüdang, ni kenübosa mapangji tajung arutsüogo, ibaji küpzüktsü ta asüba mulungsentsü jang aiben asenok meimchir tashi mait mulungsentsü asünung, ni ibaji küpzüktsü ta asüba tangatetbaji arur. Saka Dawidi ashi, temulung lemtetba Tsüngrem ka, shibai ni asoshi timla agütsür, ni pa dak teti iba temulungji alemtsü, aser iba timlaji, iba mulung lemtetba ajanga kü nem iba timlaji agütsütsü ta Dawidi ibaji mulungtet. Anungji iba mulungsentsüji ajanga Dawidi Tsüngrem asoshi dang pa yongyatsü asoshi pai ibaji mulungtet. Kodang Tsüngrem asoshi yongyadir taküm ka nung kechi ataloker? Tsüngrem asoshi yongya, Tsüngremji tali metettsü asoshi bilemteta, aser Tsüngrem nem dang tenüngsang agütsütsü, pai ajungba, pai imli bilem taoji sayuba, aser pa temeimtem to dang kodang asenoki shisadanga, aser paji temulung lentetba Tsüngrem, pai nangzükba timlajibo asenok nem agütsütsü ta, iba tiyongyaba mulungsentsüji kodang asenok dak lidir, asen taküm nung inner satisfaction ka asenoki ajurushir. Asen mulungjang taroktiba nung jangratem kaji asenoki ibaji feel asür. Tenüngsang Ken 63 nungji sa, tapu 5, tukong 5 nungji yamai ashir, temu aser chiyungtsü tajungtiba agi tip atemba ama, kü nela tip atemtsü ta Dawidi shia liasü. Temu aser chiyungtsü tajungtiba achiba ama, asenok tepok sünga ya lidang jangartema shi angu den chiyunger külen ani sünzük anguba dakja ano talitagi tajungtiba satisfaction baji pai Tsüngrem yongyaba ajangaji nguteter ta Dawidi shia liasü. Anungji kodang asenoki Tsüngremji yongya asen taküm nung jajadir, iba satisfaction baji, iba jangratemji asen mulungjangi aiter. Abijemtsü Shin tapu 19:23 nung yamai ashir, Kibuba tsübuba jagi taküm leni anir, aser shibai aji aka tiptema alitsü. Na, Kibuba tsübuba jagi asenok taküm len jagi anir, aser shiba dak ibaji Tsüngrem tsübuba, Tsüngrem yongyabaji kodang lidir, iba jagi asenok nem tiptem aser ani senzük agütsür. Khuret jagi asenok nem banger, iba pressure jagi asenok nem banger liakasa asenok mulungjang nung iba inner satisfaction baji Tsüngrem nungi ibaji ngudaktsür. Tanabuba nung, asenok Tsüngrem asoshi yongya taba taküm ka jagi mulungjang taroktiba nung tepela ka asenoki ajurur. Tukong 5:7 nungi aser 11 nungji kodang aprangdir, iba inner joy, na, taroktiba nungi tepelabaji Dawidi ibaji zülua angutsü. Aser pai ashir, iba tepelabaji asenok sasa asenoki benarur masü saka, Tsüngrem yongya taba ajanga, Tsüngrem bilemtetba ajanga, Tsüngremji ano tali asenok taküm nung paji tali jangja metetba ajanga, iba tepelaji asenok dangi arur. Kechiaser pai ashir, kechiaser na teti kü tiarir, ne tashikang aküm nung ni pelatsü. Na, tashikang aküm nungji ni teti pela litsü. Iba tepelaji kodang asenoki Tsüngremji asen taküm nung yongya, Tsüngremji tali metettsü asoshi jangra lidir, iba tepela kaji asen mulungjang nungi poktetdaktsür. Aser tasembuba nung asenok iba khuret aser pressure jagi neneta lidang, Tsüngremji asenoki kodang yongya, Tsüngremji asenoki bushiloktsüji kodang jangradir, asen taküm nung, asen mulungjang nung Tsüngremi tashi tasen ka agütsür. 7 aser 8 nungji ibaji zülua angutsü. Kechiaser kü tanela ne dak soti, ne taka tajiji agi ni soter, na? Kü tanelaji ni ne dak soti, aser ne taka tajiji agi ni soter. Anungji ni asoshi tetsübutsü mali, nai kü nem tashi agütsür. Iba inner strength baji, asenoki ibaji experience aser. Tanabuba Timothy tapu 1:7 nung tushia lir. Kechiyong Tsüngremi nenok nem tetsübu tanela ka magütsü. Tetsübu tanelaji masü, saka ain aser temeim aser tazükba tanelaji nenok nem agütsüogo. Anungji iba tetsübu tanelabaji Tsüngrem nungi masü ta asenoki iba nungji angateter. Kodang Tsüngremji yongya, Tsüngremji asenoki ano tashi tali bushiloktsü asoshi asenoki merangdir, asenok mulungjang nung iba tashiji Tsüngremi asenok nem agütsür. Kechi tiaru tiaruaka, koba khuret agi asenok nenetir nenetaka, koba pressure jagi asenok amokpanger litir liaka, asenok nem Tsüngremi tashi tasen ka agütsür. Aser iba tashi jagi item ajakji asenoki kokteta nokdaker. Dawid taküm nunga iba tashiji Tsüngrem nungi pai angu. Anungji iba ama tia jenjang nungji liakasa Tsüngremi pa taküm anitet. Tsüngremi pa nem tashi tasen agütsü. Aser iba nungji kokteta pa taküm jajatsü asoshi Tsüngremi Dawid nem tashi tasen agütsü. Pezübuba nung, iba Tsüngrem yongya taba aser Tsüngrem asoshi jangra, metettsü asoshi jangra taba taküm ka jagi, asenok tangatetbaji iba jagi melenshidaktsür. Asenok tangatetbaji, asenok iba jagi melenshidaktsür, tukong 9 aser 11 nungji kodang, 9 nungi 11ji kodang züngdir, idakji Dawid taküm mulung sentsü. Na pai par jabaso Absalomi pa tepsettsü asoshi arishiakasa, tsükchir ka nung pa liakasa, tsükchiri pai kecha tai miyak nung pa tai tonglokja mesüra bangla pa ang tepsettsü asoshi arishiakasa, Dawidi pa tangatetbaji Tsüngrem. Na, Tsüngremi pa nem timla agütsü. Tamang katetba Tsüngrem kati pa nem timla agütsübaji, Tsüngremi ibaji mamadoktsü ta asübaji pai metet. Anungji pa tangatetbaji, iba tayang kübzükbaji, Laishiba nung ashia lir, tayang kübzüktsüji Tsüngrem meyong. Asenok asoshi, asenok meimchir mapa masü. Anungji iba tangatetbaji Dawidi jangja jangja angateta liasü. Anungji Tsüngrem yongya süta pai iba tenüngsang ken yang Tsüngrem asoshi pai tenloktsü. Item tsükchirtem, shirnoki ni arishir, tsükchir ka nung liakasa parnok kenebo laotsü, Tsüngremi kü nem timla koba agüja lir, iba timlaji agi Tsüngremi kü taküm anitettsü ta asübaji Dawidi pa taküm nung ibaji kanga dang jangja pai meteta liasü. Anungji pa mulungjang taroktiba nungi iba tangatetba tajungji pai angateta liasü. Asenok meimchir tashi mai ta sü nung, aiben asenoki Tsüngremji asenok mezüng mesüdaktsü. Tsüngremji ama asenoki ama toker, asen khuret aser asen pressure dagi kodang neneter lidaktsüdir, aser iba tuakiang asenokji takümji amokpangdaktsür. Tsüngremji tesülen yutsüdir, aiben asenoki iba tangatetba nungji tajungji asenoki angateta marutsü. Tangatetba nungji asenoki tayang kümzüktsü, mesüra bangla ano tamajungbang asenoki inyaktsü, kenebosa toker ni iba ya asütsü ta asüba timla aser iba tangatetba nungji anga jajar alitsü akok. Saka Dawidibo Tsüngremji metet ta asünung, Tsüngremji tali jangjatsü bushiloktsü, aser Tsüngremji yongya ataba ajanga pai pa tangatetbaji, iba tangatetba mulungsentsü tajungji pa dak nungi ibaji adoka liasü. Anungji tanü asenok Dawidi Tenüngsang Ken 63 nung koba tangatetba Tsüngrem asoshi yongya atatsü asoshi koba ken tenloktsüba asenoki angur. Timtem nung alidanga Dawidi Tsüngrem jang bushitsü pai merang. Koda masüba jenjang nung alidanga Tsüngrem nemang tenüngsang agütsütsüji pai mulungtet. Aser pa koda masüba, aser iba ama tia jenjang tsükchir ka nung liakasa, pai Tsüngrem dak, tamang katetba Tsüngrem dakji pai tamang aka. Anungji pa taküm nung item amala pressure jagi neneter, khuret jagi neneter liakasa, Dawidi item ajakji kokteta pa taküm nung jaja. Tanü asenok, tanü putu tensa ka nung asenok iba khuret jagi asenok neneter alir. Kibong khuret agi aika neneter aliba asenoki angashir. Student tema study pressure agi neneter aliba asenoki angur. Lokti nunga, mesüra arogo nunga, iba ama pressure ji aika dak aser asenok ajak dak iba baji lir. Saka sa, iba ama tia jenjang ka nunga lidang, asenoki Tsüngremji ano tali jangja meteta, asen mulungjang nung Tsüngremji shibar, mesüra bangla asen mulungjang nung tejangrabaji Tsüngrem dang aja ta asübaji asenoki angateta kodang arutetir, asenok taküm nung jaja arudang, pa temeim yimli bilem, pa taochi aser pai yariba item ajakji asenoki bilemteta, Tsüngrem nemji dang tenüngsang agüja, Tsüngrem ajungba asoshi dang asenoki bilemteta asen takümji alitsü. Anungji iba o ajanga ano maneni asenok Christian journey nung jajadang, Tsüngremi asenok, Tsüngrem yongyaba nungji, Tsüngremi asenok item khuret ajak nungji agi aniteta jajatsü asoshi asenoki Tsüngrem dak dang yimla jajadi ta iba o ajanga yongzüker. Tsüngremi asenok ajak moajang sarasademdi. Temeshi Tsüngrem, na asoshi yongya taba taküm kaka asütsü, nai onok tamanger shia nai moajang. Dawidi khuret jenti liakasa Kibuba, pai na kodanga mamatok, naji kibur südaktsür taküm nung jaja. Iba tangatetba nungji onokia jajatsü asoshi nai onok nem tashi tasen agüjang. Tanü iba temoatsü anogo, onoki ne o nungi onok temoatsü ngudaktsü nung, Oba ne nem dang tenüngsang tetushi agüja dang sarasademer, Oba saka item ajak nai mulungba madangsang. Amen.